Puta rin! Saan may kita? Gago pa rin nawala! Uy, putang ina mo! Emptiness. Worth it yan. Start the Game, game. game, game. Put the dice on the board. Isa tayo? Or, 4. isa lang. 4. Happen. Meron din. Ayun na, nakaapat na tayo. Pieces tried in black and white. One has to rest, one has 6 to fight. One has to rest. Game in. Bring back golden idol. Interact. 300 before next. 300 before next die. Wow. Ano mo, may ilaw pala tayo. Wake up, pre. Flashlight. Jumanji na. Galang Gagi gago. ka. Ay, gago! Puta rin! Gago, nasipa Pre, ako ng kabayo, Gano pre. dito? Chest po. Sorry ka tanga, sinusunog mo ako. Takboy, gago, sinipa ako ng Uy, kabayo. gago ka. Tangina yung kabayo pa. Gagi, wait lang. Dito Wait na, lang, pasok na. bili. Ano gagawin natin? Bring back Golden Idols. 150, Eh, gago. dito, Gar. Wala, may ano. Ano pala, okay na. Holy shit. Anong mangyayari? 6. Shit. Gumalaw. Live too short and it's the end. Ay, gago ka. Hardcore. May putang Uy! ina mo. Uy, nangyari. Uy, gago. Fucking bitch, pare. Pak. Baba. Wag dyan. Damage siya. Ay! Tangi dito, ya. Buksan natin to. Hanapin ang ginto. Sakit sa ulo! Ayan na. Hello? Sarap tanga. Ang Bawat sarap die sa gagi nagka-count dyan sa board. Pero may iba't ibang klaseng die. Pare. Baba tayo. Yung kalabang kanina. Pispis lang, ganun. 14 health na lang ako, pre, ah. Tangina mo, patay ako. Gagon, tanga mo. Tingin. Gago, dala-dala ko sa tibog. Ay, nagago, umayos na. Nagagi. Ay, hindi gago, ano lang. Ang statue, pre. Turn my turn. Tayo na mo sa is. Teka lang, si Bogchi. Nice. Ano na buhay? Red light, Yeah. green light. They Red light, want to green play, light, they know when you're going. 300, what the heck? Ganun ulit. Ay, gagi. May tao. Wala yun, Yeah. baliw yan. Saan may kita? Gago pa rin nawala! Uy, putang ina mo! Uy, naku na. Gagi ka, Weeping Ah, angel. gago yung ano. Oh, shit. May kukunday ako. Pre, kailangan ko ng tulong, pre. Bakit? Bakit? Tangina mo, sino ka? Pre, di gago, wag ka lumayo. Bakit? Nirecited kapag ginawakan ko yung statue. Ano excited? Dito tayo, tara. Mga ako ba, iuwi mo ako. Gago pre. Tangina mo. Kailangan ko tumingin dun. Gago may ano. Nakabantay sa atin. Ayun si Bogchi. Tara Tangina. na. So, let's work together. Pre, dito pre. Uy, tanga, Excited may pala sofa pag ano kasi yan. Pag hawak yan. Ay shit. Ina mo, boy. Tara. Gago, Tara, pangit tara. ang mukha. Ano, bilisan mo? May nangyari. Tara. Dito. Ako na. Yung sa likod, gago. May nangyari. What the fuck? Bili. Gago pre, Pagka- paano ko bingi ako? What the hell? Par. Tinitignan ko. Ay, tangina mo, nakangiti na sila. Amsin. Puta, umarap. Ina mo. Tingin, asa na? Sandaan. Dito, Dito. Dito, maligaw ka. Mischievous boy. Ilang kailangan natin? 4 magago, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Puta sa is, Putang balik ina uno. Ay, balik isa. Tama, di ba? Balik isa. Sobra. Paano to? Final challenge. With the jungle. Okay, let's fight this beach. Pick the game board. Talis. Tangina mo. Alis mo. Bitch! Gago, angas. Puta, di mawala. Gago na damage siya. Putang naman ako din. Aray! Tulong! Ay, gago! Takbo!
Bili! Tara! Tangin naman nakapasok. Aray ko, 40, 50. Labas, tara, tara! Nakalak. Butter tayo, yeah. Na, wala na ibang Uy, dahil teleport sa tayo. Sakto gago. Tama daanan natin ata. Okay. Putik yan! Kaya stabs niya sa may... Invoker. Inbukir! Paano mag-open mic? Uy, ito pa oh. Demo Meron ulit. Ay naman, paano mabuksan yung pintuan? Gago. Yun na yun. Gago, wait lang! Puta, patay lahat! Ay, mo!